Selamat merayakan hari Maulid Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sepenggal kisah pilu nabiku. Yatim dari lahirnya, tak sempat kenal ayah. 6 tahun bersama, ibunda pun tiada. Lalu kakek menjaga 2 tahun lamanya. Paman pikul amanah, menjaga dan membela. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina